niimoodi üldiselt vaadata jõgede, ojade ja neid ümbritsevate maastikega sellist suuremat pilti, siis võiks öelda, et me oleme ühiskonnana muutnud need killustatuks, oleme neid piirand ja oleme hästi palju lihtsustanud. Aga üks toimiv ja terve jõgi ja oja koos teda ümbritseva maastikuga, tal peaks olema ruumi, võimalus olla ajast dünaamiline, ehk siis oma sängi ja oma sellist kuju muutma. Ja ta ei tohiks olla killustatud, ta võiks olla inimese silma jaoks natuke metsik või segane ja sinna võiks olla sisse kukkunud igasugu puutüvesid ja olla hajusalt laiali kive. Umbes 3/4 veeputukatest on sellised, kellel on vaja mingit objekti munemiseks. Ja kui neid ei ole, siis neid on lihtsalt vähem. Ja väga paljud just sellised tundlikumad veeliigid on veel sellised, kes siis osa elust elavad vees ja osa maismaal. Neil on vaja sellist objekti, mis ulatuks veest välja. Nad lendavad selle peale, siis jalutavad vee alla ja siis sinna munevad. Ehk siis see elupaiga varieeruvus on hästi oluline. Jõepõhi on ka selline koht, kus toimub hästi palju protsesse. Näiteks, et vesi saaks ise rohkem puhastuda ja hästi palju erinevaid loomasid elab seal. Ja jõe põhjaga sidusust takistab see, kui kraavidest ja siis põldudelt tulevatest liiksetest toitainetest jõe põhi ummistub peenete setete ehk mudaga. Ja eriti hull on see just sirgetes jõgedes, sellepärast, et see sirge jõgi on hästi ühetaoline ja seal see põhi on ka hästi ühetaoline, et ta ei varieeru. Täna me oleme siin Jänedal Jänijõe ääres ja Eestimaa Looduse Fondi vabatahtlikega ehitame sirgeks kaevatud jõkke paunasid. Nende paunade eesmärk on see, et nad takistavad selle sirgeks kaevatud veevoolu osaliselt ja siis see sunnib veevoolu muutuma. Ja siis eriti just suurvete ajal see vesi ise muudab selle sängi mitmekesisemaks. See on küll endiselt kompromisslahendus. Aga see ikkagist muudab selle lihtsa elupaiga mitmekesisemaks.